aussi qu'en marge de cette cérémonie, le président de la République, professeur Faustin Archange Touadéra, a procédé à la pose de la première pierre de la construction de l'agence BGFI Bank de Mongoumba. Son installation dans la localité vise à faciliter la transaction financière des opérateurs économiques, surtout le bon fonctionnement du port fluvial dans ses activités. Le DG de BGFI Bank, monsieur Hervé Kobouma, a réitéré la disponibilité de son établissement bancaire pour appuyer les actions du gouvernement qui visent le développement socio-économique de la République centrafricaine. Le projet de construction pour lequel vous poserez dans quelques instants la première pierre s'inscrit dans la droite ligne de cette politique. Il s'agit d'un immeuble plain-pied de 210 mètres carrés avec quatre bureaux, une salle de réunion, deux locaux techniques et une guérite. En choisissant, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, la ville de Mongoumba, dans la région des Plateaux, la BGFI Bank a fait le choix d'un territoire aux réelles potentialités économiques, dont l'agriculture et la pêche, ancrées dans un écosystème d'une rare variété, offrent des perspectives réelles de marché avec les deux Congo voisins. Il faut préciser que la visite du président de la République à Mongoumba a été une occasion pour les populations locales de témoigner leur adhésion à sa politique de développement mise en œuvre par le gouvernement. Enfin, la journée a été bouclée par la course de pirogue qui a regroupé l'équipe de Mongoumba et celle des huit autres localités environnantes. Cette course s'est soldée par la victoire de Zingara et Mbongo en ex aequo et la troisième place a été occupée par l'équipe de Mongoumba. E fa na ala na mbage na ya ti tambula ti kusala ti gbia ti kodro na mbage ti gbata ti Mongoumba, lo za nga na sese kozo tënë ti lekerengo agence ti sanduku ti nginza BGFI so ayeke ti gbata ti Mongoumba. Zango na sese kando so ayeke ti mu lege na amolenge ti kodro so ayeke sara kusala na mbage ni kâ nga awadengo buze ti tokua nga ti wara akoforo ti ala tongaso yamba. Pakara Hervé Kogboma so ayeke wahinda ti sanduku ti nginza BGFI afa so kusala so ayeke ti mu maboko na akusala ti ngurugbia ndali ti maingo ti konomi na kodro sese ti Beafrika. Ala baa ngoi so laso e londo ti passé ayeke kota ngoi tënë ti BGFI, parce que na ya ti politique ti BGFI e ye titene e mu akota akodro ti Centrafrique kue. Et ala hinga BGFI ayeke déjà na Berbérati, BGFI ayeke na Bouar, e gue e zi BGFI na Bossangoa, e zi BGFI lani na Mbaïki, e sara cérémonie ti Bambari il y a 3 semaines. Laso e yeke na Mongoumba. E yeke na Mongoumba senge ape parce que Mongoumba ayeke mbeni kota ville ti République centrafricaine. Ala hinga ayeke gi Mongoumba lo oko lo tingbi le ti akodro use, République démocratique du Congo na Congo Brazza. Donc Mongoumba ayeke mbeni ville so a iri ni ville carrefour. Ni laa e wara na be ti e titene il faut BGFI aduti na mbeni agence ge. Et ala baa bien mbeni kota kusala so aussi gbia ti kodro aga asara ni ayeke titene aleke mbeni kota port na sese ti Mongoumba. Et donc Mongoumba ayeke duti ande mbeni kodro so aye ayeke passé, akota buze ayeke de mingi. Donc il faudrait aussi da ti nginza aduti daa. Nda ti so e ga laso si e posé, e mu lege na gbia ti kodro lo posé première pierre titene e leke agence ti Mongoumba so laa. Alingbi fa na ala so tambula ti kusala ti gbia ti kodro na gbata ti Mongoumba amu pasa na amolenge ti kodro ti fa kamisa ti be ti ala nga mungo maboko ti ala na lege ti poroso ti maingo so ngurugbia na bango ndo ti gbia ti kodro aza na sese ndali ti maingo ti kodro sese ti Beafrika. Si tambula ti kusala ti gbia ti kodro so ako nda ni na peko ti akpengo loro ti mangboko so abongbi ala so ayeke kpe na amangboko ti gbata ti Mongoumba nga na ti akete kodro miombe so anguru gbata ti Mongoumba. Abongbi use so aso benda na ya ti kpengo loro ti mangboko so ayeke ti Zingara nga na ti Mbongo na gango na ota molongo ayeke bongbi so ayeke ti gbata ti Mongoumba.